Witam. Ma o marce BDK generalnie było dużo. Różne zapachy się przewijały przez moją kolekcję. No są w formie takich szkatułek powiedzmy wysuwanych. Tutaj mam akurat już smoking. Powiedziałabym, że to jest taka zasłodzona wersja Tiger by Herside, e, które były takim zapachem trochę wiśniowo-paczulowym, e, Z taką paczulą Trochę w stylu batani peki tureckiej marki Taką jakby z taką w cudzysłowie gryczonością, ale w takim pozytywnym sensie Mówię o batani I o Tiga Co mi się miesza By her side. Nie Tiga, by her side. Yy, Więc Powiem szczerze Trochę mi z tamtym wiśniowym przeszło Paczula wycofana z, z Lulu. Natomiast jakieś takie korelacje z tymi zapachami można zauważyć w róż Smoking, ale ten zapach jest taki bardziej, to nawet wskazywana w sumie tu czereśnia, bardziej czereśniowy niż wiśniowy. Słodszy, gęstszy, taki bardziej likierowy, trochę takie likierowo, gumowo, migdałowo, chemikaliowe klimaty, koledzin to brzmi. Yy, specyficzny, yy, jakby czuć taki styl yy, tych słodkości BDK. Jakieś takie trochę może korelacje, coś tam trochę masz z, nie wiem, z velvet tonka, może coś tam, może właśnie te jakieś takie ujęcie, którą tak deszcz -tonkę, ym, kaszmeran. Czy ja w tym zapachu jakąś taką kaszmeranowość wyczuwam? Generalnie mi nie podoba ze słodkościami i kaszmeranem tak razem. Ym, powiem szczerze, to jest w ogóle bardzo taki wieczorowy, esencjonalny zapach. Tak wygląda, jeżeli chodzi o flakonik. Ja bardzo lubię flakoniki BDK. Natomiast jest to zapach specyficzny i jest to zapach na pewno bardzo silny. I to jest taki zapach, który jakby może, yy, może wręcz podać jakieś poległe mdłości, w sensie, on jest specyficzny. Yy, I to raczej nie jest mój styl, muszę powiedzieć. To jest taki zapach w ogóle tonki w stylu BDK takiej tonki w stylu właśnie tego velvet, też tonka, które miałam. Ta tonka jest taka silna. Wręcz likierowa, wieczorowa I taka trochę jakby coś ryżowego Także jest to ciekawe Jest to charakterystyczne Jest to charakterne Ale to jest takie właśnie bardziej czerośniowe niż wiśniowe. A ja jednak jestem miłośnikiem wiśni I to bardziej stronę taką wytrawną